Kija Kockar gostovala je u emisiji Magazin IN, pa je prokomentarisala postupak Dalile Dragojević u zadruzi. To je bezobrazlog, rekla je Kija, pa dodala, ima dalje, ima i gore. Pročitala sam jučer jednu lepu rečencu baš za ovo, kako imaš dušu da ujedeš nekog za dušu. Upravo tako, kako imaš dušu da ujedeš nekog za dušu, da ga tako poniziš i da mu takve stvari radiš, ne možeš da sačekaš. Pa, to ne traje godinama, priča Kija. Staneš i razmisliš šta imaš kod kuće. A pogotovo kad si tamo, kad se sve vidi, ista situacija je bila kod mene. Mrzim kad neko kaže mora da nešto nije valjalo u braku. Ne, nego ta osoba nije valjala. Očigledno njoj nešto fali kad može tako nešto da uradi osobi sa kojom je godinama. Zaključuje Kija u emisiji Magazin In. Šta vi mislite, da li ovo može da se meri sa kinom situacijom u kakva je bila prije par godina ili ne? Pišite, komentarišite i bacite subscribe za još novosti. Pozdrav!